Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, terima kasih bala menyadi peninga semua. Selamat lemai ngagai bala kita. Selamat ujung minggu. Ngarap kita teperindang hari pagi tadi nyentuk ke kediatu aku merindang kita menyadi. Nak nemu hari kemari nyong bebendar endar kita hari tusun 15 tu tusun ke 20 ke sekali tu. Kayau Janan enggau Lang Layong tu ngagai menua Abong Dungan. Huh. Sendat seput. Okey nama menyadi aku macha uh, ruang komen bisi ngasuh nganjung baru. Sigi danjung aku nama iya empai tembu menyadi au ndai bo minta kita nadai ngama au. Ndai bo minta menyadi nemu aku dah. Nya alai ba ujung tusun ke 19 nya tadi dia da kitai ninga Abong enggau indai iya mupuk ari ujung tanju ke betemu enggau lelaki siku enda dikelala. Lelaki nya ngasuh iya ngelawa langkau umai. Pia mega kenaya orang bukai ke muak ke ari ulu setak ulu setak ili laban tu ke ari ujung bilik dipeda. Mayuh nya nerjun kediri empu nya munyi ku leka lagu terjun enda betangga lari. Tang meh menyadi. Gugu panjung orang da menua Abong enda nemu ku agi laban panjung bala entis ke dulu ke iya enda bula-bula inggar. Ditambah mega panjung bala anak orang Panggau nyu berenyang asai rumah digasak sida iya. Bala entis laban nanah ke iya sigi mayuh menyadi orang nemu entis tu berantu. Nya alai, duku ke dipunggung enggi bala iya lalu disintak memagang. Nyadi, sangkuh enda ibuh kitai ngenang nya agi sigi nadai sangkuh din dujung tanju memagang. Panjung nya tadi ke nyintak duku disambut ari setak ulu nyentuk ke setak ili bala mensia udah. Baka ka munyi ko jaku kitai ke peribit ke sida iya nyong ba entang janan ba setak tanju mua ari ulu. Nyau nadai dep peda agi tubuh janan. Baka nya mega Lang Layung mua ke ari ili. Mayuh endar bala orang ke lelaki. Nya alai lebuh maya seduai dua nya tadi ke udah de peluang bala munsuh. Lang Layung iya lalu nyintak mega duku. Duku nya debai iya ari ada kelia. Dada ke indai iya. Nya. Ingat kita sapa nama indai tetu indai Lang Layung ke ngada ke iya? Lengai. Lengai suba keluput. Lebuh maya ngada ke Lang Layung ne maya nya maya bumai maya nya ngai kita enda ngingat ke. Laban sera kasar udah nadai agi dalam YouTube kitai. Nya alai ilang nya tadi kelalu de sintak iya kenu ku ensera nya nyu begenyeling mata ilang de tenggau panchar bulan. Baka ke nemu dia de bulan de langit mingkai lalu terang nampak ke endur nya. Tampak amat de peda. Nya. Sintak mega duku de apai pia ku Lang Layung ari ili. Anang ngalau pama iya ulih pepat-pepat memagang. Ninga Lalayong bejaku munyi nya, nya mejanan kerestak ulu mega nyintak duku iya. Tang maya tu menyadi taja pan orang nya tadi udah meling seduai iya, tang nadai siku berani dulu mantap. Nyadi entis ke begulai enggau bala bukai kenang segi tai ooh suku juru kerabat rayat iya kenang segi tai Tamil tu nyadi. Ka ba aku enda nyebut munyi nya. Genting, aya buban, jebau, untul nya. Lebang, muluk enggau bujang ridap. Sida nya hei sida tubuh tujuh. Nyemak kediri empu ngagai entis. Dia dentis depeda ngambi duku sida nya ada deludah entis menyadi duku sida tubuh tujuh. Nyadi nyabur sebayan maya tu. Iya nadai bebai ke duku munyi ku aku kita nemu sapa nyabur sebayan duku iya endang enda depunggung. Duku iya nya meh tubuh iya. Uncha mega nadai beduku. Nya meh Uncha lalu bejaku ngagai nyabur sebayan. Igat. Alai dek bilik ke Igat. Anang peduli ke sida nya. Nama sida iya ngachau deka ke bilik ke lagi. Ku nangkap, ku mangka. Nya jaku encha. Nya menyabur sebayan kenu ko ensera dini iya ke bisi takut. Enda ngawa pai pia ko nyabur sebayan ti sida amat berani mantap tubuh aku pantap. Aki antis lak ke bala bukai dulu au. Lagi meh kitai ketuai tu. Anang ngalah ke orang ke biak, lak ke orang ke biak dulu bepantap ti kita bepantap. Enti empai tau empai. Ngelak ke aku dulu munuh abung. Enggai kita enda nemu abung udah tama ke bilik lari iya. Ninga nya munyi nya orang merening begiga ke ni abung amat nadai. Nya menyabur sebayan baka kilat menyadi nadai dipeda agi bentang nya. Tang sekali mata sida iya meda nyabur sebayan nadai agi. Nya. Ni jampat endar. Nya alai nyabur sebayan pengawa iya laban ke segi berantu. Nyadi iya tu tadi tama ngagai ruai tang nyampat kilat munyi ku aku. Iya lalu ngumpul keresa enggi abung nya. Keresa nya digumpul lalu dibai tama ke bilik. Anu guai kitai nusi sida ka betachah betanju menya diau kitai ngenang atur nyabur sebayan beketu, ku iya. Nya alai nyabur sebayan tadi mata iya sempat merening ngagai ruai entis laban ke sama bela dia ruai nya da berimbai enggau ruai abung. Iya meda ringka antu pala ke ba ruai entis nang enda bula. Dia mepala bala rayat kerabat enggi Tuai Rumah Unsa. Tang iya semina nyeling pia aja. Iya tadi lalu berumban mansang ke bilik. Tama iya ke bilik, iya nemu laban iya ninga taja pen nadai orang bejaku tang laban dalam tubuh iya bisi keling. Iya nemu abung udah mupuk ninggalka menua nya. Datai iya di bilik dapur, aaa tu pengawa iya. Rerigau nyabur sebayan merening nama utai ke patut nya iya meda tajau sigi besai endar tajau nya. Enti nyabur sebayan duduk sama bela enggau iya duduk umbas iya berap pemesai tajau. Nya alai tajau nya tadi lalu ditanggung iya dengkah ke ari tengah. Pening iya kiba, pening iya kanan ngiga utai nadai ga dipeda iya. Ah da pia ku ati. Enda mukai-mukai tedinga tang mengkechit mayau. Huh. Ari atas para. Nya menyabur sebayan tadi laban segi orang ke pintar, orang ke segi berantu. Tarat tangkap iya mayau nya. Peda mengkechit ga mayau nyentuk ke lima iku mayau kenu ko ensera. Em. Temansang ngelawa iya ditangkap nyabur sebayan. Nya meh meda bisi duku. Nya alai mayau nya tadi ke ditangkap iya tubuh lima iku mayau nya. Lalu disayat nyabur sebayan mengkeching darah mayau lalu dikendas ke iya ba tajau. Depuru ke memagang darah nya tadi ba tajau besai. Nya. Lalu lima iku tubuh mayau tadi lalu tepu iya dalam tajau nya kenu ku ensera. Nya meh laban ke segi orang ke pintar. Dia deh nyabur sebayan ada desan iya tajau nya. Ari bilik besai mansut ke terimpu keruai. Nyadi maya tu, semua orang ke da tanjau munyi nya ka ka belaban, amat ka belaban tang lalu empai mantap. Lang Layung enggau Apai Janan udah nyintak duku tang enda mantap orang dulu. Nganti orang dulu mantap tau orang empai berani mantap. Nya. Hei. Keba iya ensera menya diau. Em. Nya maya ke ngemansut ke teri empu. Ari bilik tertendang nyabur sebayan daun pintu. Sida nama nya tadi Abong Dungan. Indah enda baka Abong Dungan ke nendang pintu kasan enggau inyuk. Aduh terebai daun pintu nya kenu kensera. Nya mia lalu manjung. Mati Abong. Ngai kumbai kitai bula kita bula. Peda kita darah dalam tajau tu. Pia ku iya nya mura tekenyit memagang. Ninga Bong mati. Nya. Nya menyebur sebayan iya ke bediri di tengah-tengah ruai maya nya. Muak ke ari kanan iya ke ngesan tajau, muak ke ari kiba iya nanggung duku abung enggau perengka rajut iya enggau marik tulang abung nya deh. Marik tulang nya diberi entu gerasi entah tulang nama. Tat pengering menyedia. Kenyit mega memagang orang. Apo. Amat jampat mensia tu munuh abung. Nya alai darah mayau iya ke ba tajau nya peda sida iya mega. Tubuh nyabur sebayan debalut darah nya. Palik kitu entis. Tama magang kita serumah ngai kumbai kita bula. Tubuh abung dar tepu tu dengkah ku dalam tajau. Laban kita enda nguna iya enda betuai ke iya. Nya alai jaku aku munyi tu entis. Abung Dungan ukai tuai kita. Abung Dungan mega enda dipeguna ke kita. Nya alai Abung Dungan nadai guna. Berengkah ari sehari tu, nadai tanah di menua kita ulih endur Abung Dungan. Pemarai iya tubuh iya enda ibuh dipeda. Enda ibuh kita menua tu ngulit ke Abung Dungan. Nya alai pemarai Abung Dungan dangkut aku ngena tajau besai tu. Duku iya, semua utai ke ba tubuh iya ke dipeda kita ba jari kiba aku tu deka dibai kami ke tanda kami udah ngelaban ngalah ke Abung Dungan. Nya alai sapa bala kita ke ditanju nya nyerah alah tau surut diatu sebedau manuk mengkukuk. Aku mega ngerah ngagai bala aku. Janan, Lang Layung, bala kitai mulai ke Terimpu ke Pendai. Kitai deka nachah ngayau mulau menua tu sepengudah kukuk manuk keterubah. Kitai niki ngagai rumah. Sapa ke bedau tinggal nya murang ke ngelaban kitai nya baru patut dibunuh. Nya alai berunding panjai meh bala kita entis. Ti kita ngasai ke diri empu nanah ke entis bekuta meh kita laban kami deka datai. Enti kita ngasai ke diri empu nanah ke abung taja kita udah ngerais ke panjung taja kita udah Mantai nyintak ke duku ilang nyabur kita enda ngawa tau sarung ke baru kita mupuk mindah laban ukai semuti pala kita aja deka dipantap kami enggau rumah ditu mega deka diselup ngena api. Kingat ke jaku ku nya. Nya alai Terais panjung nyabur sebayan ari rumah panjai sekali perejuk iya menyadi peda lalu lesap tubuh iya. Pia mega bala ari menua Panggau Libau ke bukai nyengkaum endu Benang Mas, semua sida iya sekali perejuk dia da lalu nadai dipeda agi. Nyang amat raya. Tebaka angin lalu. Huh. Meh tengkelap bala sida entis meda utai ke nyadi baka nya. Akai. Nya alai bala nyabur sebayan ke mekechit nya tadi sida nerengkah ke terimpu baru da pendai. Huh. Nya mejanan tu tadi lalu nanya nyabur sebayan semudah datai da pendai. Apu igat. Amat da munuh ne nya igat. Amat tubuh bong dalam tajau. Nyadi nyabur sebayan enda bemunyi nadai madah ke nama-nama. Nya alai duku enggi Abong Dungan lalu desua ke nyabur sebayan ngagai Janan maya nya. Tu meh ke tanda Janan Abong Dungan udah mati. Ih. Enda aku kempang meda duku nya. Suak kaja agai layung. Lak kelayung. Nya alai desuak agai layung, layung mega enggai nyambut. Meda sida nya tadi enggai nyambut, nya baru nyabur sebayan nepu duku enggau rajut semua perengka marik abung dungan tepu dalam tajau. Nya alai tajau nya tadi lalu dengkah di tengah pendai. Dia da nyabur sebayan bediri malik ngagai semua orang. Kingat ke mengkukuk manuk enda lama da kitai deka ngerenchah menua tu. Abis ke nya jaku aku. Pia ku nyabur sebayan nyadi nya lalu enggau tu aku ngeleka ke kita au. Nganti kita ninga sida nachah enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih ninga mupuk aku.